Als ik hier vanmorgen naartoe rijd en ik zie min 13 op mijn teller en die werkt perfect bij een opgaande zon, dan ga ik als ijsmeter natuurlijk genieten van die vorst. Maar het is vannacht weer helaas min 6, min 5, min 7 geweest. En dan heeft u een ijsaangroei en neem dat maar van mij aan tussen de 0 en de 1 centimeter. En dan mag u tellen, als ik vertel dat er 7 tot 8 centimeter gemiddeld op de route ligt. Dat ik nergens 15 op dit moment heb op die plekken aan van wat grondijs, waar we 20 hebben, dan is het heel duidelijk. Dan moeten we nog sprokkelen, dan moeten we met z'n allen alle zeilen bijzetten om te komen tot die ijsdikte die wij verlangen. We hebben ooit gezegd, en dat staat ook in het draaiboek, het moet 15 centimeter ijs zijn. Ik ben de ijsmeester, wij bepalen met elkaar. Het ijs is kwalitatief uitstekend. Ik heb zelden zulk mooi ijs gezien. In 5 dagen erin gegroeid, op zich al een bijzonderheid. Harlingen, altijd een probleemgebied. Met brak water is gewoon bijna al sterk. Het ligt er niet aan ons. We gaan ervoor. Ik ben heel blij dat jullie hier gekomen zijn om dan te horen van ons vandaag hoe het erbij ligt. En we gaan voor de hoofdprijs. Maar daar zal de natuur, en de natuur regelt hier alles in deze wereld. Het is vandaag volle maan. Nee, morgen is het volle maan. En dan gaan we kijken wat die maan gaat doen. Slaat hij om naar de goede kant en houden we de wind in het oosten. Dan ben ik de grootste optimist van Friesland. Dankjewel. We kunnen vandaag helaas geen uitspraak doen over een datum of over een kanspercentage, hoe ver het is. Ik kan u verzekeren dat we met z'n allen keihard werken om die route te optimaliseren. Wat is voor jou de belangrijkste boadskip om alle mensen hier? Hè? Blijf rustig, we doen er echt om wat we kennen op alle mogelijke manieren. Maar we zullen die Zuidhoeken, die Zuidwesthoeken, zullen we meenemen moeten en daar zullen we oplossingen voor vinden moeten. Is dat het grootste probleem? Dat is op dit moment het grootste probleem. Voor de rest, Harns loopt er fantastisch bij, Snits loopt er geweldig bij. Hebben we nog nooit zo gehoord. Goed ijs, maar een heel min stuk in de route nog op dit moment.